Kalati khuami sin Paul cakuat. Dal khat, relnak pakhat. Mi tam duhnak le pumpak duhnak thawng zong si loin Jesuh Khrih le amah cu mithi hna sinin a thawhtertu Pa Pathian duhnak thawngin apostle ah a cangmi keimah Paul le ka sinah a ummi unau vialte hna nih Galatia peng i ummi Khrihfabu nan sinah ca kan in kuat hna. Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami velngeihnak le daihnak cu nan sinah um ko seh. Kan Pathian le kan Pa duhnak ning tein atu chan chan ṭhalo chung hin a kan luatter nakhnga kan sualnak caah Khrih cu amah le amah aa pe. Kan Pathian le kan Pa sinah a zungzal in a zungzal tiang sunparnak um ko seh. Amen. Ka khuaruah nan har tuk, zeicahtiah luklak tiah Khrih vel chung i an autu hna amah sin khan nan i mer diam i ṭhawng dang tu kha nan zuan. Cu thawngṭha cu thawngṭha a si lo, sihmanhsehlaw nanmah hna an hnawhtu hna le Khrih thawngṭha merh a duhmi zeimaw an um caah a si. Sihmanhsehlaw kanmah kan si zongah vanmi an si zongah nan sinah kan rak chimmi thawngṭha he aa ralchan in thawngṭha dang a chimmi paoh cu chiat si ko seh. Hmasa ah kan rak chim cang bantukin atu zongah ka chim ṭhan ko. Nan rak cohlan cangmi thawngṭha he ralchan in thawngṭha dang a chimmi paoh cu chiat si ko seh. Zeicahtiah atu ah hin minung lungton maw kaa zuam, Pathian lungton dah kaa zuam? Asiloah minung lungtunter maw kaa zuam? Zeitintiah atu tiang zong i minung lungtunter kaa zuam ṭheo rih ahcun Khrih sal ka si hnga lo. Sihmanhsehlaw u le nau hna, nan sinah ka chimmi thawngṭha hi minung ruahning he aa tlak in phuahchommi a si lo. Zeitintiah thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo. Ahohmanh nih a kan cawnpiakmi zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih ka sinah a phuanmi a si. Zu biaknak chung i ka rak um lioah khan zeitindah ka rak nuncan ti kha nanmah nih nan theih ko. Pathian Khrihfabu kha chim khawh leng tiangin ka rak hrem khawh. Ka rak hrem i hrawh ka rak i zuam. Cun ka miphun chungin ka ṭhirual tampi hna nakin zu biaknak ka rak ṭanh deuh. Anmah nakin kan pupa rophung kha fak tuk in ka rak ṭanh. Sihmanhsehlaw ka nupa chung hin a rak ka thleidang cang i a velngeihnak in a ka autu Pathian nih Jentail mi hna sinah amah thawngṭha cu ka chim khawh nakhnga amah duhning tein a Fapa cu ka sinah a phuan tikah aho thi le sa hmanh ruahnak ka hal hna lo. Ka hlan ah apostle ah a cangmi hna lungton awkah Jerusalem ah ka kal lo, sihmanhsehlaw Arabia tu ah ka kal colh i Damaskas tu ah ka kir ṭhan. Kum thum a rauh hnuah Peter ton awkah Jerusalem ah ka hung kal i a sinah cun ni 15 ka caam. Sihmanhsehlaw kan Bawipa naupa Jeim dah ti lo apostle dang ahohmanh ka hmu hna lo. Atu i nan sin i ka ṭialmi thil hna hi Pathian hmai i ka ṭialmi a si caah ka lih hrimhrim lo. Cu hnuah cun Siria ram le Cilicia ram ah ka kal. Cun Khrih ah ummi Judea Khrihfabu hna nih cun mithmai cun an ka hngal lo, sihmanhsehlaw annih nih cun a hlan i an rak kan hremtu pa nih khan hrawh an rak a rak i timhmi zumhnak kong kha atu ah cun amah hrimhrim nih a phuan cang ti lawng kha an theih. Cun keimah ruangah cun Pathian cu sunparnak an pek. Dal hnihnak. Kum 14 hnuah Barnabas he Jerusalem ah kan hung kal i Titus zong kaa kalpi ve. Kan Pathian biaphuannak ning in kan hung kal i kan rak tlik cangnak le kan tlik rih lainak kha a lak an si sual nakhnga lo min langh. Min lang deuh upa hna sin lawngah khan Jentail mi hna lak i ka chimmi thawngṭha kha ka chimh hna. Sihmanhsehlaw keimah sinah a ummi Titus Grik mi hmanh kha cuarpartan an hnek chih lo. Cun cu thil a hung can cu mazeimaw nih khan unau taktak a si lomi hna kha an hung luhpi hna i sal i a kan canter ṭhan nakhnga Khrih Jesuh i kan ngeihmi zalonnak kha an hung ngiathlai. Sihmanhsehlaw thawngṭha biatak cu nan sin i a hmunh khawh nakhnga suimilam pakhat chungte hmanh an nawl ka ngai lo. Cun minlang deuh upa tiah ruahmi hna zong zei an va si paoh ah ka caah an dannak zeihmanh a um hlei lo. Pathian cu aho ca aho cung hmanh ah thleidannak a hmang lo. Cun anmah nih ka sinah an phuan khawhmi zeihmanh a um lo, zeihmanh an chapchuan lo pinah Peter kha cuarpartermi hna sin i thawngṭha chimtu ah a fial bantukin kei zong cuarparter lomi hna sinin thawngṭha chim fialmi tu ah an ka hmuh lehlam. Zeicahtiah cuarpartanmi hna sinah Peter kha apostle in hlawhtling tein a hmangtu nih khan Jentail mi hna sinah apostle in hlawhtling tein a ka hman ve. Cun suttung pipi ruahmi Jeim, Cephas le John nih velngeihnak coter ka si kha an hngalh tikah annih cu cuarpartanmi hna sinah an kal i kannih tu kha Jentail mi hna sin i kal awkah hawikomhnak orhlei kut cu keimah le Barnabas kha a kan chanh. Annih nih a kan chiahtakmi thil pakhat cu misifak hna philh lo ding kha a si i cucu kei zong nih tuah awkah kaa ngeih hrimhranmi a rian a rak si ve. Asinain Peter cu Antiok i a rat tikah mawhchiat awk in a um caah hmaitonh tein ka dir hnawh. Zeicahtiah Jeim sinin a rami hna an phanh hlanah cun Peter cu Jentail mi hna he an a ei a dingṭi ko nain an rak phanh hnuah cun cuarpartanmi hna ṭih ah aa zukziar i a dang tein a um. Cun zu midang zong Peter he cun zathiam in an nun caah Barnabas hmanh an zathiam nun cu an chawnh ve. Sihmanhsehlaw thawngṭha biatak duhning in ningcang tein an nun lo kha ka hmuh tikah zapi hmaiah Peter cu ka thawh i, Nang Jew a simi nih Jew bantukin nung loin Jentail mi hna bantukin na nun lioah zeitindah Jentail mi hna cu Jew bantukin nun awkah na hnek hna? Kannih chuahkehnak in Jew a si i Jentail misual a si i a si i a si lomi nih minung cu phungbia tuahnak thawngin thiamcoter a si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si kha kan hngalh caah kannih zong phungbia tuahnak thawngin si loin Khrih zumhnak thawngin thiamcoter kan si nakhnga Khrih Jesuh cu kan zumh. Zeicahtiah phungbia tuahnak thawngin ahohmanh thiamcoter an si lai lo. Sihmanhsehlaw Khrih ah thiamcoter a si i kan i zuam lioah kannih kanmah lila kha misual i hmuh kan si kun ahcun Khrih cu sualnak rianṭuantu maw a si kun hnga? Si naisai hlah. Zeitintiah kan ṭheh cangmi kha kan sak ṭhan ahcun keimah le keimah phungvuartu ah kaa ser a si ko hnga. Cucaah Pathian ca i ka nun khawh nakhnga phungbia thawngin phungbia ah ka thi cang. Kei cu Khrih he khenhchih ka si cang, sihmanhsehlaw ka nung asinain keimah ka si lo, ka chung i a nungmi Khrih tu kha a si. Cun atu i taksa in ka nunmi nunnak cu a ka daw i ka caah aa pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin a si. Pathian velngeihnak cu ka hlaw hrimhrim lo, zeicahtiah dinnak cu phungbia thawngin ka hmuh khawh a si ahcun Khrih a thihnak cu pakpalawng a si ko hnga. Dal thumnak. Maw Galatia mihrut hna, biatak zulh awkah aho nih dah an molhter hna? Aho mithmuh ah dah Jesuh Khrih cu khenhchih a si tiah fiang tein nan lakah langhter a si. Thlarau nan co kha phungbia nan tuahnak thawngin maw a si, asiloah theihnak in a rami zumhnak thawngin dah a si ti lawnglawng hi nan sinah theih ka duhmi cu a si. Mihrut taktak maw nan si ko? Thlarau in aa thawk cangmi nih maw taksa in mitling si nan i zuam? Harnak tampi nan in mi hna kha pakpalawng maw an si kun hnga? Pakpalawng cu an si dih taktak hnga maw? Cucaah thlarau an petu hna le nan lak i thil khuaruahhar hna a tuahtu nih cun phungbia nan tuah ruangah maw asiloah theihnak in nan zumh caah dah cu thil hna cu a tuah? Cu bantuk cun Abraham nih Pathian a zumh i a zumhnak cu a dinfelnak caah relhpiak a si. Cucaah zumhnak a ngeimi lawnglawng Abraham fale an si kha hngal ko u. Cun Cathiang nih zumhnak in Jentail mi hna cu Pathian nih thiam a coter hna lai kha a rak hmuh chung caah Abraham sinah nangmah ah miphun vialte kha thluachuah an hmu lai tiah a hlanpi in thawngṭha a rak phuan chung cang. Cucaah a zummi paoh cu zumhnak a ngeimi Abraham he thluachuah a pek hna. Zeicahtiah phungbia tuahnak aa bochanmi paoh cu chiatserhnak tangah a ummi an si. Zeicahtiah Cathiang nih ahohmanh phungbia cauk chungah tuah awk i aa ṭialmi thil vialte kha pehtlai tein a tuah lomi paoh cu chiatserh a si tiah a ti. Cucaah ahohmanh Pathian hmaiah phungbia in thiamcoter a si lo cu a fiang ko, zeicahtiah miding cu zumhnak in a nung lai. Sihmanhsehlaw phungbia tuahnak nih cun zumhnak kha a bochan lo. Cucaah nawlbia a tuahmi pa cu a tuahnak in a nung lai. Khrih nih kan ca i chiatserhnak innak thawngin kannih cu phungbia chiatserhnak khan a kan tlanh. Zeicahtiah Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu chiatserhmi an si tiah a ti. Cucu Khrih Jesuh thawngin Jentail mi hna chungah Abraham thluachuah a tlun i kannih nih zumhnak in kamhmi thlarau kan co khawhnak ding caah a si. U le nau hna, minung biachim in ka chim ko lai. Minung kap hnih biakamnak lawng hmanh sisehlaw fehter a si cang hnu ahcun ahohmanh nih an hrawk in an chap zong an chap bal lo. Abraham le a tefa sin i biakamnak a tuah tikah cun na tefa hna tiah a tam ca in a hmang lo. Sihmanhsehlaw pakhat ca in cun na tefa tiah a ti i cucu Khrih kha a si. Cun ka chim duhmi cu hihi a si. Kum 400 le kum 30 hnuah tuahmi phungbia nih cun Pathian nih a hlan in Khrih ah a fehter cangmi kap hnih biakamnak zong kha zeihmanh lo ah a canter kho lo. Cucaah phungbia tuahnak in roco khawh hei sisehlaw roconak cu biakam ruangah a si hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu biakamnak thawngin ro cu a pek. A si ahcun phungbia nih zei ṭhathnemnak dah a ngeih kun? Biakammi hna sinah cu tefa a phanh hlantiang nawlbuar ruangah chapmi a si i vanmi hna hmangin nawlpiaktu kut ah pekmi a si. Mi nawlpiaktu nih cun pakhat lei ca lawngah a ruat lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu amah pakhat lawng a si ko. A si kun ah phungbia le Pathian biakamnak cu an i ralchanh maw? Ralchanh hrimhrim hlah. Zeitintiah nunnak pe khotu phung kha pek rak si sehlaw, dinfelnak cu phungbia tuahnak in a si taktak ko hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi paoh nih biakam an co khawh nakhnga Cathiang nih mi vialte kha sualnak tangah a kan chiah dih. Asinain zumhnak a rat hlan ahcun phungbia in hren kan si i phuan laimi zumhnak caah chiah kan rak si. Cucaah zumhnak in thiamcoter kan si nakhnga phungbia cu a kan cawnpiaktu bantukin Khrih lei ah a kan hruaitu a si. Sihmanhsehlaw zumhnak a phanh cang hnu ahcun cawnpiaktu tangah cun kan um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh nan zumhnak thawngin nan dihlak Pathian fale nan si cang. Cucaah Khrih chungah baptisma a comi paohpaoh cu Khrih he aa thawm cangmi nan si. Jew e Greek e ti um ti lo, sal le miluat e ti um ti lo, nu e pa e ti um ti lo, zeicahtiah nan dihlak in Khrih Jesuh ah pakhat nan si cang. Cun Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i biakam ningin rocotu nan si. Galati cakuat dal linak. Atu i ka chimmi cu rocotu cu zeizong vialte uktu a si hmanh ah ngakchia a si chung paoh cu sal he an i dannak zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw a pa nih a khiahmi ni caan a phanh hlan paoh cu zohkhenhtu hna le tlangtlatu hna tangah a um ve ko. Cu bantuk cun kannih zong ngakchia kan rak si lio ahcun vawlei kalning sal kan rak si. Sihmanhsehlaw a tlingmi caan ah a hung phanh tikah Pathian nih a Fapa cu phungbia tangah cun hrinnak in a run thlah. Cucu phungbia tang i ummi hna kha a kan tlanh i kannih nih fa bantukin fa sinak kan co khawh nakhnga caah a si. Cun nannih cu fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau kha nan thinlung chungah a run thlah i, "Abba, ka Pa," tiah a au. Cucaah nannih cu sal nan si ti lo, sihmanhsehlaw fa nan si cang. Cun fa nan si ahcun Khrih thawngin Pathian rocotu nan si. A ngaingai ti ahcun Pathian nan rak hngalh hlanah cun a kotho hrimhrim in Pathian a si lomi hna i sal nan rak si. Sihmanhsehlaw atu i Pathian nan hngalh cang hnuah le Pathian nih an hngalh cang hna hnuah zeitindah a derthawmmi le santlai lomi kalning i sal i si ṭhan cu nan duh khawh? Nannih nih le thla, kum le khuacaan kha nan ulh hna. Nan caah rethei in rian ka ṭuanmi hna hi pakpalawng an si sual lai tiah nan caah ka thin a phang. U le nau hna, kei zong nanmah bantuk i kaa can bantukin nannih zong keimah bantukin i cang ko u tiah fakpi in kan nawl hna. Ka cungah fahnak zeihmanh nan ka pe hrimhrim lo. Nan sin i ka voikhatnak thawngṭha ka phuan ah khan taksa in ka rak dal thawm kha nanmah nih nan hngalhmi a si ko. Cun ka taksa in ka tuarpi hneksaknak kha nannih nih zeirel loin nan um lo i a hlawt zong nan ka hlaw fawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian vanmi bantukin le Khrih Jesuh bantukin nan ka cohlan. Zeikun cu dah nan i lawmhpimi thluachuah cu a si? Zeicahtiah nan kong i tette ka khaanmi cu hei si kho sehlaw an mit hmanh khoih in an ka pek hnga ka ti. Cucaah biatak kan chimh hna caah nan ral ah ka cang dara. Annih nih cun an sunhsak ngaingai ko hna, sihmanhsehlaw ṭhatnak caah a si lo, zeicahtiah nanmah tu nih nan sunhsak hna nakhnga nanmah tu kha thlei thlei an in duh hna. Sihmanhsehlaw kan campi hna lioah lawngah si loin a ṭha lei in i sunhsak cu a ṭha zungzal ko. Ka fale hna, nan chung i Khrih a um hlantiang cu nau nganfah bantukin nan caah rian ka ṭuan ṭhan ko rih lai. Atu ah cun nan sinah um in ka va chim thlen ka duh ko, zeicahtiah nan kong ah cun ka khuaruah a har ko. Nannih nih phungbia tang i um a duhmi hna, phungbia nih a chimmi nan thei lo maw? Ka chim tuah u, zeicahtiah Cathiang nih Abraham nih fapa pahnih a ngeih hna i pakhat cu salnu sinah a ngeih i pakhat cu miluatnu sinah a ngeih. A ti. Sihmanhsehlaw salnu sin i a hrinmi cu taksa sining in a hrin i miluatnu sin i a hrinmi tu cu biakam ning in a hrin. Cu thil hna cu tahchunhnak an si. Zeitintiah nu pahnih cu kap hnih biakamnak pahnih kha an si i pakhat Sinai Tlang in a ra i a hrinmi hna cu sal ah an cang. Cucu Hagar kha a si. Zeicahtiah Hagar cu Arabia i a ummi Sinai Tlang kha a si i atu lio Jerusalem tahchunhnak kha a si i amah tu cu a fale he sal an si. Sihmanhsehlaw van Jerusalem cu a luatmi a si i amah cu mi vialte i nu a si. Zeicahtiah maw hringlo, nang fa a hringlo nu i lawm tuah. Nang nau nganfah a tor bal lomi thanuam in au tuah. Zeitintiah fa a ngeimi nu nakin kaltakmi nu nih fa tam deuh a ngeih tiah aa ṭial. U le nau hna, kannih cu Isak bantukin biakam fale kan si. Sihmanhsehlaw taksa sining in hrinmi nih thlarau sining in hrinmi fa a rak hrem bantuk te khan atu zongah hin a si ṭhiamṭhiam ko. Asinain Cathiang nih zeitindah a ti kha? Salnu le a fapa kha ṭhawl hna, zeicahtiah salnu fapa cu miluatnu fapa bantukin rocotu a si kho lo, tiah a ti. Cucaah u le nau hna, kannih cu salnu fale si loin miluatnu fale kan si. Dal nganak. Khrih nih a kan luatter cang, cucaah cu luatnak ah cun fek tein dir u law sal taphu kha khinh ṭhan ti hlah u. Zohhmanh u, hihi keimah Paul nih kan chimh hna. Nan cuarpar nan i tanh ahcun Khrih cu nan caah ṭhathnemnak zeihmanh ngei hnga lo. Cun cuarpar aa tanmi paohpaoh cu phungbia kha a ningpi in zulh awkah leiba a ngeimi a si cang ti kha theihter ṭhan kan duh hna. Phungbia in thiamcoter si aa zuammi hna cu Khrih he aa ṭhen cangmi nan si i velngeihnak khan nan tolh cang. Zeicahtiah kannih cu Thlarau thawng cun zumhnak in kan i ruahchanmi dinnak kha i ngaih ngai in kan hngak. Zeicahtiah Khrih Jesuh ah cun cuarpartan zong cuarpartan lo zong zeihmanh sullam a ngei lo. Sihmanhsehlaw dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak lawng hi man a ngeimi a si. A hlan ah cun nan tlik ning a rak ṭha ko, asinain aho nih dah biatak zulhnak khan an i kham hna? Cu bantuk liamsoinak cu nanmah an autu hna sinin a rami a si lo. Thilnu tlawmte nih nawnmi chang cu a ningpi in a thawhter ko. Lungthin dang tu cu nan ngei hrimhrim lai lo tiah Bawipa thawngin nan cungah zumhnak ka ngei ko. Sihmanhsehlaw hna an hnawhtu hna cu aho an si paoh ah biaceihnak cu amah tein a in ko lai. Cun u le nau hna, atu tiang cuarpartannak kong kha ka chim ṭheo rih ahcun zeicahdah hremnak cu ka tuar rih kun? Cutiin ka chim ahcun Khrot tlukrilhtertu a sinak kha a dong cang hnga. Cu bantukin hna an hnawhtu hna cu an chiaṭha kha i tan lawlaw hna sehlaw ti ka duh. Cucaah u le nau hna, nannih cu maluat si awkah auhmi nan si. Sihmanhsehlaw nan luatnak tu kha pumsa duhnak ca i caanṭha ah hmang hlah u. Pakhat le pakhat dawtnak in i bawmhchanhnak ah hmang ko u. Zeicahtiah phung vialte cu nan innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin na dawt lai timi pakhat ah khan a tling dih. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kha nan i seh nan i kauh ahcun i ralring u, pakhat le pakhat nan i hlo sual lai. Cucaah hihi kan chimh hna, Thlarau duhning in nung u, cun nan pumsa duhnak kha a di nan remhter lai lo. Zeicahtiah pumsa duhnak nih thlarau kha a doh i thlarau duhnak nih pumsa kha a doh ve. Cun annih cu pakhat le pakhat an i doh caah tuah na duhmi kha na tuah hna lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih an hruai hna ahcun phungbia tangah an um ti lo. Cucaah pumsa duhnak nih a tuah tawnmi hna cu a fiang ko. Cu hna cu ṭangdang pomnak, nupa sualnak, thurhhnawmhnak, horduhcuainak, siasal biaknak, doih le eih, huatralnak, i siknak, hnahchuahnak, thinlinhnak, mah zawn lawng i ruahnak, lung i khah lonak, cawnpiaknak hmaan lo, mi hngarnak, lainawnnak, zuritnak, nuamsul i umnak le cu bantuk thil dangdang cu an si. Cu bantuk thil a tuahmi hna nih cun Pathian Pennak kha an co lai lo tiah a hlan zongah kan rak in chimh cang hna i atu zongah ka chim ṭhan hna. Sihmanhsehlaw thlarau theitlai cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhtlak sinak, nunnemnak, mah le mah uk khawhnak hna hi an si. Cu hna a ralchanhtu phungbia zeihmanh a um lo. Cun Khrih ta a si i Cun Khrih ta a simi hna nih cun an taksa sinak kha an taksa sinak nih a tlaihchan tawnmi le a duhnak vialte he khan an khanh chih dih cang. Thlarau in kan nun ahcun thlarau in kan kal awk a si fawn. Forhlawt ruamkai in pakhat le pakhat thin i hunter le pakhat le pakhat i hnahchuah in kan um awk a si hrimhrim lo. Dal ruknak. U le nau hna, zeimaw nih sualnak a tuah kha nan hmuh ahcun nannih thlarau mi hna nih cu bantuk minung cu nunnemnak thlarau he nannih zong tukforh nan si sual nakhnga lo ralring tein nan ṭhimter ṭhan awk a si. Pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih phungbia cu tlinter u. Zeicahtiah mi pakhatkhat nih amah le amah kha mi zeimaw i aa ruah ṭung i zeihmanh a si ṭung lo ahcun amah le amah a hlan a si ko. Sihmanhsehlaw ahopaoh a rianṭuanmi te kha i hneksak ko sehlaw aho he hmanh i tahchunh hlah seh. Cuticun amah le amah cung ti ah lunglawmhnak a ngei lai. Zeicahtiah mikip nih anmah le an thilrit kha an i phurh cio ko lai. Thawngṭha cawnpiak a simi nih cun cawnpiaktu kha a ngeihmi thil ṭha vialte kha hrawmh seh. Hlenmi va si hlah, Pathian cu dehcawh khawh a si lo. Cucaah mi nih a tuhmi paoh cu amah lila nih a zun ko lai. Cucaah ahohmanh a taksa i a tuhmi cu taksa in rawhnak kha a zun lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh thlarau i a tuhmi cu thlarau in zungzal nunnak kha a zun lai. Cun ṭhatnak kan tuah lioah kan tha chia hlah seh. Kan lung a dongh lo ahcun a caan a phanh tikah kan tlun ko lai. Cu a si caah caanṭha kan ngeih lioah hin ṭhatnak cu mi vialte sinah tuah ko hna u sih. A hlei in zumhnak in chungkhar a simi hna cungah kan tuah khun hna u sih. Zeitluk cafang nganpipi in dah ka kut hrimhrim in nan sin i ca ka ṭial kha nanmah nih nan hngalh ko. Khrih khuaruat ruangah hremnak an in nakhnga lo taksa in ṭhatnak langhter a duhmi hna paohpaoh nih cuarpar tan kha an in hnek hna. Zeicahtiah cuarpar aa tanmi anmah lila hmanh nih khan phungbia kha an zul lo. Asinain taksa in porhlawt an duh caah cuarpar tan kha an duh hna. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cross ah dah ti lo i porhlawt cu Pathian nih a ka set lo. Khrih thawng cun vawlei hi ka caah khenhchih a si cang i kei zong vawlei caah khenhchih ka si ve cang. Zeicahtiah Khrih Jesuh ah cun cuarpartan le cuarpartan lo kha zeihmanh sullam a ngei lo. Asinain sertharmi si tu kha a biapimi cu a si. Cun hi phunglam a zulmi vialte hna cungah le Pathian Israel mi hna cungah daihnak le zaangfahnak um ko seh. Atu thawk in ahohmanh nih hna kan hnawh ti hna hlah seh. Zeitintiah ka pum hrimhrim ah Bawipa Jesuh Khrih ta ka si chinchiahnak ka ngeih hna. U le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak cu nan thlarau cungah um ko seh. Amen.